Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus, hnub no peb muam nyab, ob muam nyab, ob nyab thiab ib muam. Hais rau dag ua si no txhob xav cas. Peb muam nyab peb tuaj mus ntes nyuj coj los ua kev cai dab qhuas na, coj los ua plig los coj los ua nyuj dab, coj los ua li cas ne. Peb tuaj mus ntes nyuj, peb tuaj mus nrhiav nyuj es nrhiav lawm ces peb yuav ntes ib tug me nyuam nyuj coj los ua no hij qho muab phe nis los yog tias los ua kev cai rau kuv txiv lawv no tsev neeg na. Peb siv ob tug nyuj ces cov nus thiab cov txiv ntxawm lawv tuaj mus ntes tus puag tus loj pem tshav ces peb pab muam nyab no tuaj mus nrhiav seb puas pom tus me, yog pom ces peb muab ntes peb muab khi cia, yog peb cab tsis los los peb mam li hu xov tooj kom es lawv cov nus ntawd lawv ho lawv qab tuaj nrog peb cab na. Es no yog kuv ob tug nyab, kuv ob tug nyab, kuv ob tug nus ob tug poj niam na. Tus ntej ntoo lub kaus mom liab liab ntawd ces yog tus nyab es yau kuv, ho tus hnav tsho daj ntawd ces yog tus nyab ntxawg na. Es kuv muaj ob tug nus ces kuv muaj ob tug nyab xwb os. Ho nkawd ces nkawd yeej muaj kuv ib leeg yog muam xwb. Qhov twg ces peb yeej ua ke mus xwb na. Peb saib li no ib pliag yog tias peb ho ntes nyuj li cas lawm peb mam li thaij rau nej saib ntxiv no. Kuv tus nyab nyob qhov peb pom nyuj no, pom nyuj tab sis tsis pom ib niag pob mais no sis tsis kav liam mas tsis pom lawm ces nyuj coob ob peb tug ces tus twg los kav liam tsuav tau ib tug xwb. Niag ntawd xyov ciaj los tuag li. Ces cia kuv tus nyab no zov nyuj es tsav nyuj mus pem tej ces kuv niag nyab yau no wb mus tho kab npoos na, wb yuav mus tho puag nram lawv qhov hav es quav nroj nrad na, qhov hav txiv yees nrad. Yeej mus tho kab npoos na, ces mus txog mam li thaij nej saib. Ntes nyuj thiab kuv txiv tsis xab npais ces kuv txiv muab plab thiab ua npaws, kuv txiv mob kab phob kuv txiv noj tsis tau ces peb tuaj tho kab thiab ces kuv tus nyab tho ntawd na. Kuv tho ib tug kab npoos no, tho ntawm tsob npoos na tuaj pom no na. Cov no cov ua las na. Tab tom yuav ua npauj tig tau nce tau. Lub qhov zoo ntawd na nyob hauv lub npoos no koj ntsia yog tias tus plawv npoos nws tuag lub yam no na yom, daj yam no lawm no ces yog kab noj. Kuv tuaj sab tod he, ces kuv thaij kuv tus nyab nkawd tho kab rau nej saib na. Peb hnub no kuv txiv los muaj muaj mob thiab, peb los nrhiav nyuj coj los ua nyuj dab rau pog thiab yawg nkawd thiab ces peb nrhiav tsis laib nyuj ces peb niam nrhiav nyuj thiab ua hauj lwm thiab ces tsis khoom ua kuv tus YouTube li na, tsis khoom ua video rau hauv li. Hnub no peb tuaj nrhiav nyuj, ntes nyuj ces kuv txiv ho noj tsis tau dab tsi li ces kuv txiv xav noj kab no ces peb tuaj tho kab npoos na, kab ntsuag npoos na. Nyab tseem tho ntawd. Suav li ntawd ces pom ib co pleb. Yog koj tsis muaj rab txuas txiav seb puas muaj tso nyab. Ua muaj koj tus no tig tau nce toj thiab. Thaum koj ua laib, thaum koj ua li koj ces thaij. Tus kab nyob ntawd nej saib, nej saib nws, tus kab tawm me ntawd na. Kab no. Qhov dawb dawb ntawd ces yog kab na, qhov taub hau liab tsawv ntawd na. Kuv cov nyab thu los ob tug, ob tug na. Nyab Xeem muab koj niag kab npauj thau los kuv saib tso, kuv thaij tso. No na, tus kab npauj no, tus ua kab npauj no yog tus kuv tho na, sis puag ta kuv tsis nco qab thaij rau nej saib na. Kab npauj no, Nej txhob muab tus kab npauj tso nrog ob niag ko, ob niag ko muab tom tu. Muab cov koj ntsaum hnab xwb, muab tus kab npauj ntsaum rab. Kab npauj tso tseg lub chaw no. Ntsis nws muab tom ces to ces pais quav tam. Cov no muab li to tag. Kab npauj txaus ntshai tiag. Cov no mas qab tiag tiag, cov ua kab npauj. Tus me tub ua kab npauj ko thiab. Ci ib tug tab sis nws yog cov twb yuav ua kab npauj muaj tes muaj taw. Tsis nyab pom ib tug me ntawd. Tab tom dig dig muab riam dig. Yog nqa txuas ces cov nyob qib hauv av no ces tau nyuaj kawg. Tsis yog nqa riam no ces ib nyuag thais zog ub pom khawb kuv tes to mob dua. Nyab ua zoo na. Koj muab es riam nkaug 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 cov av mus puag hauv tso. Ub, me loj kawg. Me npoos me sis me kab loj kawg yom. Tshuav ib tug yom. Tsis muaj. Mas pais nrhiav dua. Tus tho ib nyuag no lawm. Qhov no yog qhov khwb saum nws taub hau yom. Tus tho pom ib no, ib tug kab no na. Kuv yuav muab thaum kiag tawm los. Kuv lam tho kab ces kuv yeej muaj ntsis thiab thiab os. Ntsia Hmoob toj siab, Hmoob toj siab tuaj cia dej kwj ha haus lawm. Nej pom rau nej puas kho siab lawm? Xav txog thaum peb nyob pem roob Phu Thaj, peb mus luaj teb es peb Hmoob toj siab ces haus dej txias no na. Hnub no peb tuaj nrhiav nyuj es peb tsis nco qab, kuv tsis nco qab nqa kuv taub dej. Nyab nkawd ntes tau dej tsis tau peb haus tshav kub. Lawv los haus dej kwj ha no na. Saib, dej kwj ha no txias thiab qab tiag tiag li os. Txias zias xwb lawm. Thaij kom txuas koj tso mas. Nej saib, kuv yuav no na. Kuv tas kuv yuav tus thaij, ces no kuv thaij kuv thiab, tsam kuv ob niag nyab khav khoob tias kuv muab nkawd tso xwb es kuv tsis thaij kuv na ntawd na. Noj mov mas qab tiag tiag, noj mov ntxuag loj mas. Kuv txiv tsawb los thiab. Kuv lub txiv tsawb no na. Noj, peb thaij no, kuv thaij no rau peb sawv daws saib xwb, kuv yuav mus nrog nkawd noj loj vaj, tsam nkawd muab loj vaj noj ntxuag kua txob tag kuv tsis noj. Lom zem tiag.